Hai mayam, ay amuk lakjare aigi channel sida nauna changbirakpa isina yauragadi aigi channel sibu subscribe tawbiramu mayam aina utjariba local gi yense aduga sonda leijariba maroi mapangje sige tawraga ngasi local gi yense hauna thongjarakke adu aina ngasai leijarakpa yendo ai utjarakke mayam aina utjariba local gi yense ngasidi si oina ai hauna thongjarakke mayam aina si leiru mafamje mayam khitangde lape aduna masaji ware tawise mayam ko aduna sije hauna thongjarakke aduna semja sajadana amta tawjarakkige aduga kona mu utjarakke mayam angai minase mayam thawje phajana sare aduna tejpata tar hapjanjarakke aduga jira khara hapjanjage aduga tilau kharaga hapjanjage aduga tanam kharaga hapjanjage sing kharaga hapjanjage adigo kharaga hapjanjage mayam siamta ngak ngaujagige mayam maroije aina fajana munna ngaujare adu jira powder khara hapjanjarake aduga ngairong powder kharaga hapjanjarake aduga fadigom maru asuba kharaga hapjanjarake simtang ngaujagige mayam chicken masala khitang hapjanjage mayam maroi mapangje aina munna fajana ngaujare aduna isa hapjanjarage simta okhajagige mayam adoda di mawe ini menang baru mix gitu. Nah, oke jadi ya, kono utjarakke mayam aina kadana ngahang utjara aduna kamena simbaga aluga khara hapjanjage oke jadi ya mayam ngasidi atipa mahi haparoige adum 여기 마탁시다 아좀 합선자롭게 마주 합선자롭게 누가 모로 파우더 kharaga 합선자롭게 누가 지라 파우더 kharaga 합선자롭게 어디고 maru powder kharaga hapjanjarake aduga ngairong khitanga hapjanjarake mayam aduga chicken masala khitanga hapjanjage aduga thum kharaga hapjanjarake mayam aina mamangdaju thonggidu mayam sumaina athipa mahida aina sumaina loina hapjanjaraga aina atipa mai sumai to semaga haijabane adu ngasidi sumaina ina hapjarage semto khaijagige mayam tu aina ui launa phajana ngaujara adu ai isin khara haijajage sigi mai je mayam khara bungbung sawadaga ai khara kangjannaba ngahang ngaujagige mayam konom utjarake mayam mahije phajana kangjala phajana munnabaju aina saje phajana phujare aduna mayam sa maroi khara hapjanjage aduga fadigom khara hapjanjage fadigom ga sa maroi ga hapagi minute amamu ngahak pokhairaga ngahak ai phujagige aduga kona mukungai loiraga phujarakke mayam tu ngasi yen thongba loijare aina haunabadi phajana thongjabani mayam haugadabadi male manangwa nungsiraga saksu lamana loire mayam aduna aigi channel sida nauna changbirakpa isinau yauragadi aigi channel sibu nungsibiduna subscribe tawbiramu mayam ngasigidi matang asaida loisanjarage mathangdaju anau anauba kaya thagatsaba ngamboijage mayam loisanjar